Ko te rōpū e whai ake, ka rika raupā o Te Rūnanga o Ngāi Tahu. Yay! Ko te kaupapa, ka tae mātou ki te tautoko i tēnei kaupapa ko Te Atakura e poipoi ana i te whanake ahurea Māori ki rō Kāi Tahu whānui. Ko te hītori. Kari Karaupa o Te Rūnanga o Ngāi Tahu consists of management and kaimahi from the office of Te Rūnanga o Ngāi Tahu. Our combined performance experience ranges from Te Matatini to first time on stage. Participation and giving it a go is the main aim for this year. We are proud to be part of Te Atakura, which supports and encourages the development of traditional Māori performing arts within the wider Kāi Tahu whānau, hapū e marae. It's been a whānau effort, but big thanks to Te Kāhui Kaiako and Te Taumatua for getting us into shape. And into shape indeed they are. Please welcome to the stage, Karika Raupa o Te Rūnanga o Ngāi Tahu! Ki raro, kia uri! Kia rite! Hui! Kua huri ko te rautau, arohaina tonu rea. E o uri mokopuna, te hokowhitu toa e. Hui! I haere rā koe ki tawhiti, kua karo e. I waenga o te riri, i Karipori e. E Parihaka ki te ngākau mōhou e te tau. Ko Ataraka moea iho nei, hoki mai ki au. Ki te awhi reita, ki taku kiri e. E Parihaka ki te ngākau o aroha. Kia rite! Kua huri ko te rautau, arohaina tonu rea. E o uri mokopuna, te hokowhitu toa e. Haere rā koe ki tawhiti, kua karo e. I waenga o te riri, i Karipori e. E Parihaka ki te ngākau mōhou e te tau. Ko Ataraka moea iho nei, hoki mai ki au. Ki te awhi reita, ki taku kiri e. E Parihaka ki te ngākau o aroha. E Parihaka ki te ngākau o aroha. A ko te kōpūriuri te pūnahe kakatākata, i rere i a Waiariki o Āio i a Hotumāmoe, i a Hemo ki te raki e. Ka hora te aitaka, ka hākui e, tū mai nei a Waitaha Kāti Māmoe, Kāi Tahu whānui e. Otirā e aku rau rangatira mā, anei rā mātou, ngā kaimahi, ngā pononga o Te Rūnanga o Ngāi Tahu, kua whakeke mai nei ki te hui ā-iwi i tēnei tau, hei tautoko, hei akiaki i tēnei o ngā kaupapa whakahirahira. Kāre e tōroa i ngā kōrero, heoi e tika ana kia tuku mihi atu, kia tuku mihi mai. Nō reira anei rā mātou, mai i te whare o Te Waipounamu, kua tara taraiwa mai nei, rere mai rānei, ki konei, ā, ki te tautoko, ki te hāpai i tēnei o ngā kaupapa, kia renarena ai te taukaea o Tahu Pōtiki ki waenganui i a tātou katoa. Nō reira, ko rau rangatira mā, tēnā koutou, tēnā koutou, huri noa i te whare, tēnā tātou katoa.